Chers spectateurs de la tragédie humaine, la doléole, elle était mon festin, ma muse. Elle a été la source de tant de rires, tant de cris, tant de larmes. Chaque cicatrice sur ma peau raconte une histoire, un récit de trahison et d'abandon. Je suis le produit de ce chaos, façonné par les mains de ceux qui se nourrissent de ma souffrance. Ils ont dansé sur mes blessures, se délectant du goût amer de ma douleur, comme des requins se repaissant d'un cadavre flottant dans les eaux sombres de l'indifférence. Ces profiteurs, ces charognards, prennent ma souffrance et la transforment en pouvoir. Ils s'élèvent, fiers et arrogants, sur le dos de mes souffrances. Ils ne voient pas, ou ne veulent pas voir, que leur ascension est construite sur un terrain instable, un château de cartes fait de désespoir. Ils s'enivrent de leur pouvoir, croyant qu'ils peuvent échapper à la solitude qui les guette. Mais la solitude, cette vieille compagne, ne laisse jamais son hôte bien longtemps. Regardez-les, ces êtres affamés, qui se sont nourris de ma douleur. Ils sont devenus des ombres, des fantômes errants dans un monde qu'ils ont creusé avec leurs griffes. Ils ont pris et pris encore. Mais à quel prix? Ils se tiennent là, au sommet de leur montagne de souffrance, mais à l'intérieur, ils sont vides. Un vide qui hurle, qui crie pour être comblé, mais rien ne peut jamais remplacer ce qu'ils ont volé. Et moi, je me tiens en retrait, observant le spectacle. Leur orgueil est un mur, mais je vois à travers. Je vois la solitude qui les entoure, comme un brouillard épais, une prison invisible. Ils ont échangé l'amour pour le pouvoir, la compassion pour l'arrogance. Ils ne savent pas que leur fête est vouée à l'échec, qu'ils ne nourrissent que leur propre désespoir. La douleur que j'ai ressentie, je la transforme. Je la prends et la façonne en force. Chaque larme, chaque cri, chaque instant de souffrance devient une arme. Je ne suis pas une victime, je suis l'architecte de ma propre vengeance. Et tandis qu'ils se vautrent dans leur gloire éphémère, je me prépare à les accueillir, à les ramener à la réalité. La solitude n'est pas une malédiction pour moi. C'est un refuge, un sanctuaire où je peux réfléchir, où je peux me reconstruire. Dans cette obscurité, je trouve une clarté que jamais ils ne connaîtront. Le vide qu'ils craignent est en réalité mon terrain de jeu. C'est là que je grandis, là que je deviens puissant. Ils s'accrochent à leur pouvoir éphémère, mais moi, je m'accroche à ma solitude, à cette force tranquille qui vient de la douleur. Et un jour, le temps, ce juge implacable, révélera leur vérité, leurs mensonges. Ils apprendront que le festin de la souffrance a un prix qu'ils ne peuvent ignorer. Alors qu'ils se nourrissent des miettes de leur propre avidité, je les observe, silencieux, attendant le moment où ils réaliseront que leur pouvoir est une illusion, une flamme vacillante sur le point de s'éteindre. La souffrance qu'ils ont causée ne les élève pas, elle les détruit. Et dans ce vide, je saurai les accueillir, les confronter à leurs propres démons, à leur propre solitude. Car, au final, la douleur n'est pas seulement un festin pour les puissants. Elle est aussi le terreau fertile de la vengeance, l'étincelle qui allume l'incendie de la justice. Ah, le pouvoir. Ce poison sucré qui se glisse dans les veines des ambitieux, les rendant aveugles à leur propre déchéance. Ils croient que la douleur des autres est une monnaie d'échange, un moyen d'acheter leur ascension. Mais ce qu'ils ne réalisent pas, c'est que chaque morceau de souffrance qu'ils arrachent, chaque larme qu'ils provoquent, les enchaîne à un destin qu'ils ne peuvent fuir. La corruption par la douleur est une danse macabre, où chaque pas les entraîne plus profondément dans l'ombre. Regardez-les, ces seigneurs de la douleur. Ils se pavanent, drapés dans leurs illusions de grandeur, mais leur pouvoir est une façade fragile. Comme un château construit sur du sable mouvant, leur arrogance les isole. Ils se croient invincibles, mais le temps, implacable dans son jugement, se moque d'eux. Chaque sourire qu'ils échangent, chaque accolade qu'ils reçoivent, est une pièce de théâtre, une mascarade. Leurs cœurs, bien que battant avec force, sont des prisons, remplis de la solitude qu'ils ont eux-mêmes cultivée. Dans cette quête insatiable de pouvoir, ils ont oublié le véritable prix à payer. L'orgueil, ce fardeau lourd, les entraîne vers leur propre perte. Ils se croient au sommet du monde, mais chaque moment passé à écraser les autres pour briller un peu plus les rapproche de leur chute. Leur isolement grandit, comme une ombre qui les suit, les rongeant lentement de l'intérieur. Ils sont entourés de gens, mais aucun d'eux ne voit l'angoisse dans leurs yeux, celle d'une âme perdue dans un océan de désirs insatisfaits. Leur pouvoir, acquis par la souffrance d'autrui, est un lien invisible qui les entrave. Ils se prennent pour des maîtres, mais ils sont en réalité des esclaves, enchaînés par leur propre avidité. Chaque acte d'abus, chaque trahison, les rapproche un peu plus de la solitude ultime. Ils se nourrissent de la douleur des autres, mais ce festin n'est qu'une illusion, une promesse trompeuse d'épanouissement, qui ne laisse derrière elle qu'un goût amer. Et moi, je les regarde, comme un spectateur d'une tragédie. Je vois leur vie se désintégrer, leurs ambitions se transformer en poussière. Ils s'accrochent à leur pouvoir,
Mais ils ne savent pas que le temps est un sculpteur cruel. Il façonne la vérité, il révèle les mensonges. Et un jour, lorsque la lumière du jour se lève sur leurs actions, ils réaliseront que le festin de la souffrance ne se termine jamais bien. Ils auront à faire face à la justice, une justice qui, même si elle est cruelle, est inévitable. Le temps, ce grand juge, ne se laisse pas berner par les sourires faux et les promesses vides. Il démasque ceux qui se cachent derrière les masques de la fausse grandeur. Les puissants, qui se sont nourris de la douleur des autres, découvriront finalement que leur pouvoir n'était qu'une illusion. Et dans cette révélation, je serai là, attendant, observant. Car dans leur chute, je trouverai ma propre force, et dans leur solitude, je découvrirai la clarté que seul le vide peut offrir. Le pouvoir abusé est un poison, un venin qui se propage lentement, mais sûrement. Il empoisonne non seulement ceux qui le possèdent, mais aussi ceux qui l'entourent. Et lorsque la vérité éclatera, lorsque le temps se lèvera sur leur empire de mensonges, ils comprendront que la solitude qui les habite est le véritable prix de leur soif insatiable de pouvoir. Ils ne peuvent échapper à leurs démons, car ils sont les architectes de leur propre désastre. Alors, que ces seigneurs de la douleur se réjouissent de leur règne éphémère. Leurs jours sont comptés, et dans l'ombre, j'attends. Dans leur vide, je trouve ma force, et dans leur chute, la promesse d'une justice que seul le temps peut apporter. Ah, le cycle. Ce tourbillon sans fin, où la douleur se mêle à la vengeance, et où chaque acte de cruauté sème les graines d'une nouvelle souffrance. Ils se croient maîtres de ce jeu, mais en réalité, ils sont des marionnettes, tirées par les fils invisibles de leurs propres désirs. Chaque souffrance infligée est une promesse de retour, une dette qui s'accumule dans l'ombre, prête à être encaissée. Regardez-les, ces architectes de leur propre désastre, en train de dessiner des plans de souffrance. Ils croient que leur vengeance est un plat à savourer, mais en fait, c'est un poison qui s'infiltre dans leurs veines. Chaque acte de représailles est une danse macabre, un pas de plus vers le précipice. Ils pensent que la douleur peut être un moteur, mais elle n'est qu'une chaîne, les reliant à un passé qu'ils ne peuvent fuir. Le cycle se perpétue, réchauffé par le feu de l'orgueil et de la haine, et ils avancent, aveuglés par leur propre folie. Et qu'est-ce qui reste à la fin de cette danse? Un vide. Un abîme qui les engloutit, laissant derrière lui des souvenirs amers et des cendres de rêves brisés. Dans leur quête insatiable de vengeance, ils oublient que chaque coup porté résonne dans l'éternité. Ils croient que l'oubli peut être une échappatoire, mais l'oubli est une illusion, un mirage qui les attire dans des sables mouvants. Chaque douleur, chaque affront, est un écho qui résonne, une cicatrice indélébile sur l'âme. Et regardez comment cela se joue, ce cycle de souffrance. Ils se blessent, puis se vengent, et ainsi de suite, comme un serpent qui se mord la queue. Ils s'enferment dans une prison de ressentiment, croyant que la rétribution leur apportera une forme de paix. Mais la paix, mes chers, est un luxe que le cycle de la douleur ne peut offrir. Ils sont piégés, et chaque tentative de s'échapper ne fait que renforcer les barreaux de leur propre cage. La société, elle aussi, est complice de cette tragédie. Elle regarde, silencieuse, alors que les douleurs s'accumulent et que les rançéures s'enflamment. Oubliant que chaque acte de malveillance est une pierre jetée dans un lac, créant des vagues qui se propagent bien au-delà de leur portée. Les conséquences de l'oubli se dessinent comme des ombres sur le mur, rappelant à chacun que la souffrance n'est jamais isolée. Elle s'étend, s'infiltrant dans les vies de ceux qui n'ont même pas demandé à en faire partie. Le véritable prix de cette danse est lourd. Il pèse sur les épaules d'innocents, de ceux qui, par leur silence, deviennent des complices involontaires. Ils regardent la souffrance des autres et détournent le regard, croyant que leur passivité les protège. Mais ce qu'ils ne réalisent pas, c'est que la souffrance des autres est une tempête qui finit toujours par les atteindre. Les murs de leur confort s'effondreront, et ils se retrouveront noyés dans le même océan de douleur qu'ils ont évité. N'oublions pas que, dans ce cycle infernal, le temps est le seul vrai juge. Il est implacable, il ne fait pas de distinction entre le coupable et l'innocent. Chaque acte, chaque mot, chaque silence est enregistré, gravé dans le marbre de l'existence. Et un jour, lorsque la poussière retombe, lorsque le feu de la vengeance se calme, la vérité émergera des cendres. Les visages des responsables seront exposés, et le cycle, dans toute sa cruauté, révélera ses vérités cachées. Alors, que ces architectes du mal se réjouissent de leur pouvoir éphémère. Ils dansent sur le fil d'un rasoir, un pied mais trop orgueilleux pour l'admettre. Leurs cycles de douleur et de vengeance ne sont que des échos dans l'immensité du temps. Et moi, je les observe, j'attends. Car dans leur chute, je trouverai ma propre force, et dans leur vide, je découvrirai la clarté que seul ce cycle infernal peut offrir. Dans cette obscurité, les vérités se dévoilent, et je serai là, à récolter les fruits de leur propre destruction. Le temps, ce spectre silencieux, avance sans rate, observant chaque mouvement, chaque défaillance.
Il s'insinue dans les fissures de l'âme humaine, révélant des vérités que le cœur préfère enterrer. Ah, le temps, ce juge implacable, n'éprouve ni pitié ni compassion. Il efface les façades, dénudant les mensonges soigneusement tissés par ceux qui se croyaient au-dessus de tout. Il s'imagine invincible, mais le temps est un prédateur patient, et chaque seconde qui passe est une promesse de justice. Regarde-les, ces âmes égarées, qui ont bâti leur pouvoir sur la douleur d'autrui. Ils s'énivrent de leur propre arrogance, goûtant à la sucrerie de l'impunité. Mais le temps, tel un horloger, tourne les aiguilles de la vérité. Les cris étouffés de ceux qu'ils ont blessés résonnent dans l'éternité, comme des cloches annonçant l'heure de la révélation. Chaque acte de violence, chaque sourire trompeur, est gravé dans le marbre du destin. Et un jour, ces cicatrices se transformeront en témoins, exposant les coupables au grand jour. La justice du temps n'est pas douce. Elle est acérée, tranchante comme une lame. Elle ne se contente pas de balayer sous le tapis les atrocités commises. Non, elle laisse mettre en lumière, laisse exhibe tells de trophies macabres. Les visages autrefois rayonnants de pouvoir se décolorent, se tordent sous le poids de leur propre malice. Leurs éclats s'éteignent, laissant place à des ombres, des reflets de l'angoisse qu'ils ont semée. Et que dire de ceux qui ont profité de cette douleur? Ces parasites qui se sont nourris des souffrances des autres, tels des vautours sur une carcasse. Ils se sont gorgés de la misère, devenant plus forts, plus arrogants. Mais dans leur quête insatiable de pouvoir, ils ont oublié une chose essentielle. Rien n'est éternel. Le temps est un cycle, une roue qui tourne, et ceux qui se croient au sommet peuvent rapidement se retrouver au fond du gouffre. Leurs cris de désespoir, lorsqu'ils réaliseront que leur empire de mensonges s'effondre, seront une symphonie pour ceux qui ont été opprimés. Chaque larme versée par un innocent, chaque rêve écrasé, sera une note dans cette mélodie lugubre. Le temps, ce juge, ne laissera aucune victime dans l'oubli. Chaque vérité sera révélée, et chaque douleur, même la plus silencieuse, sera entendue. Alors, ils se demanderont où sont passés leurs alliés, ces ombres qui les entouraient, ces complices de leur cruauté. La solitude s'installera, froide comme un vent d'hiver, et ils réaliseront que l'orgueil est un poison qui ronge de l'intérieur. Ils se retrouveront face à face avec leurs propres démons, ceux qu'ils ont ignorés, ceux qu'ils ont créés. Les rires se transformeront en pleurs, et la grandeur se murera en désolation. Il est fascinant de contempler cette chute, cette danse macabre orchestrée par le temps. Ce qui était jadis une gloire éclatante devient une ruine, et chaque pierre de leur château est marquée par la douleur qu'ils ont infligée. Ils se croyaient invincibles, mais le temps, implacable, révèle la vérité. Ils ne sont que des bâtisseurs de leur propre désastre. Dans cette obscurité, je trouve ma force. Car là où ils voient la fin, je vois un nouveau commencement. Là où ils se perdent dans le vide, je découvre les possibilités d'une renaissance. Le temps n'est pas seulement un juge, il est également un enseignant. Et ceux qui ont souffert, ceux qui ont été oubliés, apprendront à se relever, à se reconstruire. Ils deviendront les architectes de leur propre destinée, tandis que les autres, englués dans leurs illusions, s'effondreront dans l'abîme qu'ils ont créé. Alors, que le temps continue son cours. Qu'il tourne, qu'il danse, qu'il dévoile les vérités cachées. Car dans l'obscurité de la solitude, la lumière de la justice brillera. Et je serai là, témoin de leur déclin, savourant le fruit amer de leur propre arrogance. Ah, la solitude, ce compagnon silencieux qui nous enlace dans ses bras glacés. Elle n'est pas le vide que l'on craint, mais un sanctuaire où l'on peut s'en retrouver, loin des cris et des mensonges. Dans cette obscurité, je découvre une force insoupçonnée, une clarté que les autres ne peuvent atteindre dans leur quête effrénée de pouvoir. Ils s'égarent dans un monde où les rires des complices résonnent. Mais moi, je marche seul, et c'est dans cette solitude que je forge mon être. Regarde-les, ces âmes perdues, qui se sont nourries de la douleur des autres, croyant que l'avidité les élèverait. Ils s'entourent de faux amis, des ombres qui flattent leur ego, mais au fond, ils savent que cette affection est aussi fragile qu'un château de cartes. Chaque sourire qu'ils échangent, chaque accolade, est teinté d'une trahison sourde. Ils sont entourés, mais profondément seuls, car aucun lien tissé dans le mépris ne peut résister à l'épreuve du temps. La solitude devient alors un refuge. Dans le silence, j'entends les murmures des âmes blessées qui ont été ignorées. Leurs histoires résonnent telles les tambours de guerre. C'est dans ce vide que j'apprends à contempler la profondeur de la douleur humaine. La souffrance, bien qu'elle soit une malédiction, peut également être le terreau fertile où germent les graines d'une renaissance. Chaque cicatrice raconte une histoire. Chaque larme versée est un appel à la résilience. Dans cette obscurité, je me reconstruis, je me renforce, je deviens ce que les autres craignent. Et alors que la solitude s'installe, elle ne me pèse pas. Elle me libère. Elle me permet de voir le monde avec des yeux neufs, de comprendre les vérités que les autres choisissent d'ignorer. Le vide qu'ils laissent derrière eux,
Ce gouffre d'avidité et de déception devient un espace d'opportunité. Je peux y réfléchir, l'analyser et en sortir plus fort. C'est un paradoxe. Là où il voit la fin, je trouve un nouveau commencement. Ceux qui ont abusé de la douleur, qui se sont nourris de la souffrance des autres, se retrouvent piégés dans leur propre filet. Leurs rires se fanent, leurs illusions s'effondrent, et la solitude les engloutit. Ils réalisent alors que leur pouvoir est une illusion, un mirage qui se dissipe au premier souffle de vérité. Ils sont laissés seuls, confrontés à leurs démons, qui dansent autour d'eux, riant de leur arrogance. La solitude, pour moi, n'est pas un ennemi, mais une alliée. Elle me permet de réfléchir, d'apprendre et de m'adapter. Elle est le miroir dans lequel je vois mes vérités les plus sombres. Dans ce reflet, je découvre la profondeur de mes propres douleurs, mais aussi la lumière de mes ambitions. Le vide devient une toile, et je suis l'artiste qui peint son propre destin. Dans cette obscurité, je trouve l'énergie pour avancer. Chaque pas est un défi, mais chaque défi est une opportunité de croissance. Je ne me laisse pas abattre par la douleur. Je l'accueille comme un vieux compagnon. Elle m'enseigne, elle me sculpte. Je deviens le maître de mon propre récit, tandis qu'autour de moi, ceux qui se sont nourris de ma souffrance s'enlisent dans leur isolement, prisonniers de leur propre création. Et ainsi, la solitude se transforme en une force indomptable. Elle ne me détruit pas, elle me construit. Elle devient le catalyseur de ma renaissance, un espace où je peux rêver, créer, et finalement, agir. Je suis ce que le monde a tenté de briser, mais dans ce vide, je renoue avec ma propre essence, et je me prépare à faire face à ceux qui ont abusé de ma douleur. Ils ne savent pas que dans leur quête de pouvoir, ils m'ont donné la force de me relever, et je ne serai pas seul dans ce combat. La solitude m'accompagne, et ensemble, nous ferons trembler les fondations de leur arrogance. Ah, l'humanité, ce vaste théâtre où l'ombre et la lumière dansent une valse macabre. Nu sommes tous des acteurs, du nos rons dans un piece équai par les mains du destin et de dessers et suivis. Que de vérités sombres s'y cachent, mes chers spectateurs. Les motivations qui poussent certains à infliger la souffrance, à broyer les âmes comme on écrase une fleur sous le talon, sont le reflet d'un monde malade. Un monde où l'homme, dans sa quête insatiable de pouvoir, oublie la valeur de l'empathie, où les cœurs se figent dans la glace de l'égoïsme. Regardez-les, ceux qui se drapent dans leur arrogance, croyant que la douleur est un simple outil, un moyen de gravir les échelons de la réussite. Ils se nourrissent de l'infortune des autres, tels des monstres surgis des ténèbres, se gorgeant de cris étouffés et de larmes invisibles. Mais, chers amis, n'êtes-vous pas conscients? Ce festin de souffrance ne fait que les dévorer de l'intérieur. Ils se complaisent dans leur pouvoir, mais cette force est bâtie sur des fondations de sable, prête à s'effondrer à la première tempête. La dualité de la douleur est une vérité universelle. Elle peut être à la fois destructrice et formatrice. Elle brise, mais elle façonne aussi. Elle crée des cicatrices, mais ces cicatrices se transforment en emblèmes de résilience. Les âmes maltraitées, celles que l'on piétine pour gravir les sommets, se relèvent. Elles portent en elles la sagesse des épreuves, une force qui ne peut être niée. Dans leur souffrance se cache une beauté incommensurable, un potentiel de renaissance. C'est là que réside l'ironie. Ceux qui infligent la douleur, qui croient être en sommet, sont en réalité au bord du gouffre, tandis que leurs victimes, même brisées, commencent à se reconstruire. Mais ah, mes chers, que dire de ceux qui choisissent l'oubli comme refuge? Ils se détourneront des vérités, préférant vivre dans l'illusion d'un bonheur superficiel. Ils ignorent que l'oubli est une arme à double tranchant. Dans leur quête pour échapper à la douleur, ils se condamnent à vivre dans une prison de silence, où la vérité se meurt lentement. Et quand le temps, ce juge implacable, viendra, il exposera les mensonges, dénudera les faux-semblants. Les conséquences de cet oubli seront inévitables, et la douleur, refoulée, renaîtra d'un coup, telle une bête affamée. La souffrance, c'est un fil qui tisse nos existences. Elle nous relie, elle nous définit, et pourtant, elle nous sépare. Elle est à la fois le poison et l'antidote. Dans ce monde chaotique, où les âmes errent comme des spectres, il est crucial de reconnaître cette dualité. La douleur est inévitable, mais c'est notre réaction face à elle qui façonne notre humanité. Nous avons le choix de laisser cette douleur nous consumer au lieu de nous en nourrir, dont la transformer en force, en énergie pour lutter contre l'injustice. Et à ceux qui se complaisent dans leur pouvoir, qui se nourrissent des peines des autres, je dis ceci, préparez-vous. Car le temps est un sculpteur, et il finit toujours par révéler la vérité. Les voiles de l'illusion s'effondreront, et ce que vous avez construit sur les ruines des autres s'effondrera comme un château de cartes. Le vide que vous avez laissé sera votre propre prison, et la solitude, votre seule compagne. Dans cette tourmente, nous découvrons la véritable essence de notre existence.
Lorsque la douleur et la souffrance deviennent des ombres que nous portons, nous avons le pouvoir de les transformer en lumière. L'humanité est un paradoxe, un champ de bataille où le bien et le mal s'affrontent. Mais c'est à nous de choisir notre camp. La douleur peut nous détruire, mais elle peut aussi être notre guide, notre force, notre renaissance. Et alors, que reste-t-il de nous, sinon une réflexion de nos choix? Une invitation à l'introspection, à réaliser que chaque acte, chaque mot, chaque silence compte. Le véritable prix de la douleur et de l'isolement est lourd, mais il est aussi porteur d'un message puissant. Réveillez-vous, car dans cette obscurité, la lumière attend d'être redécouverte. Regardez autour de vous. La vérité se cache derrière le voile du quotidien, invisible au regard distrait, mais omniprésente, comme un fantôme errant dans la nuit. Chaque sourire que vous croisez, chaque éclat de rire, pourrait dissimuler une douleur enfouie, une cicatrice que le temps ne parvient pas à effacer. L'humanité, dans sa quête incessante de bonheur, choisit souvent de tourner le dos à ses propres blessures, préférant vivre dans l'illusion que tout va bien. Mais, oh, quelle tragédie! Le véritable prix de cette ignorance est bien plus élevé que vous ne pouvez l'imaginer. Chaque action, chaque mot prononcé, résonne comme un écho dans le vide. Ce vide, ce néant laissé par l'absence de respect et de considération pour l'autre, est une ombre qui s'étend, engloutissant tout sur son passage. Les conséquences de l'oubli, de l'indifférence, se dessinent comme une toile d'araignée, tissée de regrets et de souffrances. Et lorsque le temps, ce juge implacable, viendra faire son œuvre, il ne montrera pas seulement les vérités cachées, mais aussi les cicatrices laissées par nos choix. Pensez à cela, à ce que vous laissez derrière vous. Chaque acte de cruauté, chaque moment de mépris, devient une pierre sur le chemin des autres. Vous croyez peut-être que vous avancez, que vous construisez un empire sur les ruines des âmes brisées, mais en réalité, vous creusez votre propre tombe. La solitude ne se mesure pas seulement à l'absence d'autres, mais à la présence de regrets qui vous hantent. Ce festin de pouvoir, cette arrogance, vous nourrissent d'illusions, mais au fond, ils ne sont que des miettes, laissées par les autres, pour apaiser une faim qui ne fera que croître. Ah, la solitude! Elle est à la fois une amie et une ennemie. Dans le silence de la nuit, lorsque tout semble figé, elle nous force à nous confronter à nous-mêmes. Elle devient un refuge, le seul endroit où nous pouvons enfin entendre la vérité, la voix de notre conscience. Dans cette obscurité, nous trouvons une force insoupçonnée, une clarté qui nous échappe lorsque nous sommes entourés par les autres. C'est dans cet isolement que les vérités profondes émergent, que les larmes non versées deviennent des rivières de sagesse. Alors, osez vous confronter à cette réalité. Osez regarder en vous-même, et vous verrez que chaque douleur que vous avez infligée, chaque instant de mépris, est un pas vers votre propre perdition. La solitude, paradoxalement, peut vous offrir la possibilité de renaître. Elle peut être le terreau fertile où germent les graines de la réflexion et de la transformation, car c'est dans le vide que se cache le potentiel de croissance, une opportunité de se reconstruire, de se redécouvrir. Réfléchissez à ce que cela signifie pour vous. Chaque fois que vous choisissez d'ignorer la douleur d'autrui, chaque fois que vous tournez le dos à la souffrance, vous construisez un mur autour de vous, un mur qui vous isolera de la véritable humanité. Le véritable prix de la douleur et de l'isolement n'est pas seulement personnel, il touche chacun de nous. Lorsque l'indifférence devient la norme, la société elle-même se fissure, et les conséquences sont inévitables. Alors, il est temps de se réveiller. Il est temps de réaliser que chaque choix compte, que chaque action a des répercussions. Ne laissez pas la douleur devenir un souvenir oublié, une ombre du passé. Au contraire, transformez-la en une force motrice, une lumière qui éclaire votre chemin. La douleur est un compagnon de route, mais elle ne doit pas être votre maître. Apprenez à la comprendre, à l'accepter, et vous découvrirez que même dans les ténèbres, il y a une voie vers la lumière. Soyez vigilant, car le temps n'y fait pas que passer. Ayant reveal, et on nous juge, et on nous sanctionne. Il se moquera de ceux qui croient pouvoir échapper à leurs actes, à leurs choix. Le véritable voyage vers la rédemption commence par l'introspection, par ce regard lucide sur soi-même. Prenez conscience du vide que vous créez autour de vous, et commencez à bâtir des ponts, non des murs. Car c'est dans cette connexion, dans cette compréhension mutuelle, que réside la clé d'une existence véritablement humaine. Astérisque, astérisque, réveillez-vous. Astérisque, astérisque, si vous croyez que l'indifférence est la voie vers le pouvoir, détrompez-vous. Chaque sourire que vous arborez, chaque éclat de rire que vous lancez, cache une vérité bien plus sombre. Nous vivons dans un monde où la douleur est ignorée, où les cicatrices sont camouflées sous un vernis d'illusion. Mais, mes amis, cette ignorance est une trahison, non seulement envers les autres, mais envers vous-même. Astérisque, astérisque, réfléchissez un instant. Astérisque, astérisque, chaque acte de cruauté, chaque moment de mépris que vous infligez, est une pierre ajoutée à votre propre tombe. La solitude n'est pas un vide à fuir, mais un espace à embrasser.
Dans le silence, vous vous confrontez à votre propre vérité, à vos démons. C'est là que réside la vraie force. Ne vous laissez pas berner par les façades. C'est dans l'obscurité que vous trouverez la clarté. Astérisque alors, osez. Astérisque, osez plonger dans cette profondeur.